Hello, hello! Tere tulemast tagasi podcasti kuulama. Mul on nii hea meel, et meil on selline väikene rutiin tekkinud siin iga nädal koos jutustada ja ka minu elus on tekkinud rutiin, et iga esmaspäev ma ka siia tulen. Aga teie jaoks on reede, nii et ilusad reedad teile. Ma loodan, et nädal ei ole liiga keeruline olnud. Minul igal juhul algab just see nädal, ehk see nädal, kui seda kuulate, algab eksami nädal, mis tuleb väga väljakutsete rohke. Meil on esimesel nädal 4 eksamit, teisel nädalal 2. Järgmisel nädalal saan teile anda väikese uuenduse, kuidas mul eksamid läksid. Aga igal juhul on natukene keerukam nädal minul see kord, aga eks kuidas kellelgi. Ma loodan, et kui keegi on samas paadis, siis te saate ilusti hakkama. Ja ma natuke tunnen ka seda, et ma juba hakkasin vajuma sellisesse liiga ametliku rutiini, et jaa, ma tulen stuudiosse omas saadet salvestama ja ma hakkasin otsima endale kõiki, noh, mitte just pidulike, aga selliseid fansimaid riideid selga, siis ma olin nagu Maria, sen sinu saada, sa võid ükskõik mõike välja näha. Nii et tänases episoodis ma olen väga trendikas, mis läheb ka meie tänase teemaga kokku ja olen endale siis moekad dressid selga leidnud, aga väga mugav on küll, ma kuidagi tundsin, et ma pean ennast vahepeal raputama ja mitte asja liiga ametlikuks ajama. Enne kui me tänaste teemade juurde lähme, siis suurelt täh karjääri stuudiole, kes on selle podcasti tehniline partner, hoiab kogu meie tehnilist poolt siin üleval ja pakub meile seda vahvat stuudia ruumi, kuhu iga nädal tulla, sellest on natuke ka meie selline väike kontorikene saanud, nii et suur aitäh neile. Ja ütleme nii, et täna see, või see nädal on nende teemadega natuke selline hapukurgi hooaeg. Mitte, et asju maailmas ei toimuks, toimuvad küll, aga paljud asjad on kas väga kaua kestnud, või nendest kuidagi ei ole isu rääkida, kui rääkida nii-öelda kõvatest uudistest nagu ajakirjandusmaailmas öeldakse, siis poliitilised teemad meil igal juhul möllavad. Lisaks sellele, et on meil valitsuskriis, käis roosa banaanike Kaja Kallase juures töövarjupäeval ja suur oli minu üllatus, kui ma seda Kaja Kallase stoorist nägin. Ma praegu vaatasin ja roosa banaanike ei ole selle kohta ise ühtegi TikToki teinud. Minu mõelest oleks võinud sellest teha, ma ei tea, kas tal on see plaanis, aga ma olen nii intrigeeritud. Peaaegu nii intrigeeritud, et ma reaalselt tahaks talle kirjutada ja küsitada käest, et nagu, kuidas oli? Sest see on ikooniline. Ja see, et Kaja sellest pani story, tegi selle asja veel nii palju naljakamaks. Ja üleüldse ma olen Kaja Kallase storiesid vaadanud ja need, nagu üldiselt need ongi sellised mingi hea kohtumine selle riigi mingi luure inimesega või kohtumine selle tähtse ninaga ja see on selline pigem informatiivne. Ja siis iga mõne aja tagant tuleb sinna vahele mõni selline story, kus ta nagu mingi, kas jookseb kohtumiselt kohtumisele või midagi sellist väga inimlikku, mis on alati selline värskendav üllatus ja pakub palju rõõmu mulle. Siis, mis veel, järgmisel nädalal, või on see nüüd siis sellel nädalal, mida ütleb meie produtsent Helen, millal see filmifestival toimub? Ehk siis sellel nädalal, kui te seda kuulate, on toimuvas siis, ja ma nüüd proovin seda õigesti hääldada, Cannes filmifestival, Helen on siin prantsuskeelt õppinud, nii et she knows her French, toimub Cannes filmifestival, mis mitte ainult ei ole filmifestival, aga ka moefestival, sest taaskord panevad kuulsed inimesed endale ägedad riided selga, nii et saab kõikide nende outfitte ka vaadata ja arvustada. Ja ma mõtsin, et seoses sellega võibolla ma saaksin teile mõne hea viimase filmisoovituse anda, sest minu mõelest see on tõsiselt selline asi, mida läheb kõigil vaja. Iga mõne aja tagant sa oled natuke kõne plindris omadega ja oled nagu, no mis on väärt kinno minekut? Mida ma võiksin Netflixist vaadata? Minu viimase aja soovitused. Noh, Apteeker Melchior oli päris lahe, ma ei tea, kas see on veel kinodes, see on juba nagu mõnda aega tagasi, aga ma tassin mingit Eesti filmi siia tuua ja see tõesti oli lahe, ootan väga teist osa. Doctor Strange käisin vaatamas, mis on siis Marveli film. Üldiselt ma ei ole selles mõttes Marveli fan, et ma ei ole kõiki neid filme näinud, aga Doctor Strangeil on mingi selline mindfuck osa selle juurest, mis mulle väga-väga meeldib ja meeldis ka see film, nii et soovitan. Ja üks film, mis on nüüd Netflixis, mis ei olnud alguses üldse palju lubav ja mida hakkasime vaatama rast Lauraga, nii et meil oli üliigav üks õhtu, me olime mingi, meil pole mitte midagi vaadata, me olime üksinda kodus, siis me olime kahe filmi vahel, olime mingi, okei, vaatame seda. Ja see sattus olema nagu kõige haigem film, mis ma näinud olen. Peale seda järgmisel nädalavahetusel ma näitsin seda oma sõpradele, ka nemad olid selle šokeeritud. See on väga selline plot twistidega film ja selle nimi on The Invisible Guest. Väga-väga soovitan. Vähemalt kui teile meeldivad sellised natuke müstilised filmid, natuke sellised psühholoogilised trillerid, natuke sellised, kus need filmi tegijad trikitavad natuke sinu kui vaatajaga.
igal juhul väga väärt vaatamine. Ja sarjadest olen ma hetkel Ozarki vaatamas, mis... Ta on nagu natuke selline aeglasema tempoga film, aga igal juhul samuti väga põnev ja okei, ma ei oska isegi öelda, mis tüüp inimestele see sobib, aga vaadake treilereid, äkki tundub teile teemakohane ja ma just nägin, et neil tuli mingisugune kaadritaguste dokumentaal välja ja kui on üks asi, mida ma armastan elus, siis need on kaadritagused. Nagu ma räägin sellest hiljem siin episoodis ka, kuidas ma Eurovisiooni puhul leidsin enda jaoks selle osa, mis mind kõige rohkem kotib ja see on see kaadritagus, see on see produktsioon, nii et väga elevil olen selle Ozarki dokumentaali üle ja võite jätta kommentaaridesse ka enda filmisoovitused, sellepärast, et mida rohkem, seda uhkem ja nagu ma ütsin, siis kõigil on neid iga mõne tagant vaja. Tules nüüd tagasi roosa banaanikese TikToki ja kogu selle maailma juurde, siis tänases episoodis räägime me trendidest. Küll tuleb minu õde, kes on siis tegelikult koos minuga Gen Z, aga minust 3 aastat noorem. Ja miks ma nagu sellest tahtsin rääkida, oli just see, et ma tunnen, et me puutume nende trendidega nii palju kokku, no eriti TikToki platformil, me kogu aeg räägime trend, aga kui tihti me nende taha vaatame, proovime aru seda, miks need on tekinud või üleüldse nii-öelda arutame selle üle, mis asi see trend on. Mul on selles osas lihtsalt nii palju mõtteid, nii et tõin täna oma õe meile siia Ranna välja ande podcasti oma debüüti tegema ja arutasime nendel teemadel, nii et annan sõnajärje üle ise endale ja andke kindlasti kommentaarides teada kõik enda arvamused seoses kõikide arutelus läbi käivate trendidega. Nautige! No nii, meil on stuudiasse saabunud minu õde Laura ja ma pean tunnistama, mida lähedasemaks läheb inimene, kes külalised olis istub. Seda keerulisem on mulle talle sissejuhatus teha, sest kuidas ma tutvustan teile oma õde? Ühesõnaga, tere niimoodi, tulemast Laura saatesse. Niimoodi tutvustadki enam vähem. Yeah. Esiteks, me oleme Laura kesegi täna kohad vahetanud, sest kui Laura kuulis, et jah, külaline istub tavaliselt siin pool toolis, kus mina täna istun, ta oli mingi no way Maria, mina istun seal pool, kus sina oled. Sa nagu näitad kohe, et sul on power over me. Sa tuled siia, paned mu kohe kohti vahetama ja neile, kes meid videopildiga vaatavad, on ka väikene vaheldus võibolla, et olete yeah. nagu switching things up on ja... Mis tunne on siin olla? Mis tunne on osa olla minu nii-öelda suure Maria kontentist? Sest viimane kord, kui sa ju reaalselt minu sisus pigemajalselt olid, me olime väiksed. Jaa. Ei, väga suurepärane on, sest mõtles, et kutsed ma olen oodanud väga pikalt. Sest et... I've been waiting. Jaa, sest et kui saaksid minema nagu videotel üle ja me kolisime, siis me nagu... Ma kasvasin suureks, läksin privaatsemaks yeah. ja siis oli mul väike mingi kompleks, et ma ei taha olla enam videotes, aga... Mis on aru saadav? Jah, yeah, ja nüüd ma olen tagasi. Now I'm back, bitches. Täpselt. Selles mõttes, et ma mõistan täielikult yeah. ja minu mõelest, muidugi ma ei tea, kuulad võivad anda teada, kes võibolla minu ja Lauraga rohkem kursis on, aga nagu mingist hetkest toimus mingi switch yeah. ja sinust sai ilusam, lahedam, coolim ja nagu sõike privaatse mõde. Ja siis ma olin see, kes jagas kõike ja sa olid see, kes oli veid salapärane. Ma ei paneks seda niimoodi. Aga... Ei paneks, okei. Okay. Aga enam vähe. Jah, võib-olla, selles mõttes küll, jah. Mul meeldis, et Laura kirjeldas siis enne selle episoodi salvestamist meie tänast episoodi kui nagu avatud arutelu minu ja Laura ja siis teie kui kuulajate vahel, aga lihtsalt meie teie arvamust ei kuule. Ja see tähendab ainult üht, et te peate enda arvamuse ise kuuldavaks tegema ja seda kommentaarides teada andma. Ja täna on väga selline... Avaldame oma arvamusi, arutleme nii sama episood ja kindlasti mitte persooni intervju Lauraga, aga ma olen päris kindel, et nagu mõtle kui kunagi sa oled mingi famous hot shit ja siis me teeme suga mingi persooni intervju. Kui cool see oleks? See oleks veel naljakam. Ei, see oleks üli hea, me sõnume praegu ära, et vaadake, 5 aasta pärast on Laura millegi poolest väga tuntud millegi. Või oskab midagi väga hästi, me veel ei tea, mis see on ja siis sa tuled siia podcasti enda kuulsat persooni intervjuud andma. Loodame. Manifestime. Täna me räägime trendidest. Miks ma sellest tahtsin Lauraga rääkida? Ütleme ausalt, kui ma kutsun oma enda õe podcasti, siis ma ikkagi, ma rääksin sulle seda ka, et ma mõtsin pikalt ja laialt, et kas sa oled see päris õige inimene? Nagu, kas ma kutsun sind siia, sest sa oled mõde ja see on lõbus teha õega episoodi? Yeah. Või ma kutsun sind siia, sest ma reaalselt arvan, et sul on midagi öelda? Ja seekord ma tõesti arvan, et sul on meiega midagi jagada ja sa oskad jagada sellel trendide teemal mingit perspektiivi, mida minul ei ole, mis on... Mis tuleneb sellest, et sa lihtsalt oled minust noorem. Mul tunne, et meie vanus on tänases episoodis oluline, sest see nagu natuke annab ka teada,
selle ajastu, kust me võib-olla rohkem pärit oleme. Okay. Mina olen 19, saan aasta lõpus 20, ehk sisenen oma 20-tesse. Ja kui vana oled sina, Laura? Mina olen väga lähedal 17. eluaastal. Väga lähedal, sügisel saabub 17. eluaasta. Viimane aasta alajalisena, see on päris lahe. Aga igal juhul Laura on... sündinud, kolm aastat on tegelikult nii väike aeg, aga meie, nagu need kolm aastat on olnud minu mõelest nii muutlikud, sest mina alustasin sisuloomega siis, kui olid nagu klassikalised YouTuberid ja mingi hommikurutiinid ja sa ka vaatasid seda, aga nagu kui tuli TikTok, siis sina ja musicali ja kõik see, meil ikkagi istub siin aasta musicaliitaja on ju. Mis aastal see oli, kui sa lauinasid? 2018 oli. Ja mis, Selin, räägi meile natuke sellest? Kui ma olin... Oota, see ei ole loogiline. 2018 oli jah, ehk siis ma olin 13 või? Jaa, oleneb, mis noor. Nagu kevadel. Mul ei lase magada see kõne, mis ma seal andsin. Oota, aga räägime natuke taustalugu, sest kõike pruugiste teada, ainult meie teeme sellest iga nädalaselt välja. Tuli platform Musical.ly ja ma mõtlesin, et miks mitte teha sinna videoid, et ma ei taha eluaeg olla YouTube'is Maria Varjus, et võtame Musical.ly üle. Musical.ly nagu koosnes sellest, et sa tuled koolist koju ja sa teed nagu päevas kolm videot ja postitad. Nagu norm oligi, et sa teed kolm videot ja siis sa saad magama minna. Jah. Aga olid sa nagu kuulus seal või? Nagu, ma olin 30 000 jälgijat või 35 000 See on päris hea. Ja, aga Musical.ly on see platform, et seal on ka välismaal. Eks siis ma ei tea, kui nagu tõesed need arvud on. Ja kuidas aga sa seal auina said? Olid ka kolm nominenti. See oli Play-Nuppu kaala. Jaa, Play-Nuppu oli. Toimus Play-Nuppu kaala. Inimesed ei pruugi seda mäletada. Mina ei taha seda mäletada. Mina ka mitte. Aga teeme siis nagu, täiesti räägime läbi selle, et see oli Play-Nupp, mis oli ka nagu sarnane, selline Eesti YouTuberite laivi nagu üritse ka nominendid ja auhinnad. Ja auhinnakaala. Auhinnakaala oli. Ja varem ma olen käinud, arvestades, et ma olin 13 või 12 või ma isegi ei tea, mis vanus oli. Ja aga mul oli öeldud, et nagu, et ma olin nominent. Eks siis ma nagu läksin kohale ja siis ma loodan, et ma võin seda öelda, aga kohe, kui ma läksin, mulle öelda, ma võitsin. Aga see on suht tavaline. Okei, jah. Aga minu jaoks ei olnud, sest ma olin nii noor. Ma olin mingi, okei, mis ma nüüd teeme? Mis nüüd juhtub? Ja sa ütlesid, et üks hetk, kui sinu nagu selline, mis on nagu aastamisega liitaja? See? Sinu kategooria. Kategooria. Kui sinu kategooria tuleb, siis sa oled taga ruumi ja sealt sa pead välja kõndima. Aige. Jätame meelde, et tuli minu kategooria, ma olen seal nagu, ma ei tea, see oli green room või mis selle nimi. Ja sõike nagu backstage natuke. Jaa, nagu ma arvan. See toimus kosmose kinos on ju, nagu IMAX, huge lava. Väga huge. See oli täis ka veel. Ei, seal oli räigelt rahvast. Ja see oli viimane aasta, kui Play-Nupp üldse toimus, see oli see aasta, kus mina ei saanud ühte kauinda ja mina ja Sidnirist istusime terve aeg seal rahvaluga, see chillisime. Ja siin oli nominent seal aastamisuga liitas, aga siis teadsin, et minu kategooria tuleb liigun green roomi, nagu see on täis kuulsisi, nagu täiesti täis. Ja siis tuleb aastamisuga liita ja ütleb, et mina võidan ja kaamerad. Lihtsalt on mu näos, ma kõnnin sealt välja. Ma seletan, seal on sõike allee on ja nagu koridor põhimõtteliselt, kus sa kõnnid. Ma tunnen, et kui me räägime, nad tahad seda minna vaatama ka. Nad ei, me paneme selle siia vahepeale. Okay, me otsustame pärast, kas me paneme või mitte. Aga tulge vaadake YouTube'is. Vabandus on see, et ma olin nii noor. Jaa, ei, see oli tõesti väike, nagu väike nii. Laura. Aga ma kõndisin Arimati Mustanenist mööda, mida ma mäles nüüd märkasin. Ma ei teadnud seda ja Miikaelist ma ei teadnud seda, sest et mul oli nagu täiesti blackout. Ja siis ma vaatan... Selle osa ma pean siia panema peale samal ajal, kui sa seda räägid. Ja ma nagu vaatan seda järgi nagu paar kuud tagasi ja ma ma kõnin nagu mööda ja Ari nagu vaatab ka, et, nagu, et miks siin on 13-aastane. Ma tulin kaalale, miks siin 13-aastane on. No ja ma kõnin ja kõige naljakama siin on see, et sa kõnid 3 minutit. Eks siis seal on nagu mega pikk video minust kõndimas lavale. Ja see on nii naljakast, et ma nagu sa näed, et mu mingi käsi väriseb ja ma olen mingi... Ja. Ja nii sa said aasta Musical.ly auhinna. Jah. Kas sa mäletad, mis sa seal kaala ütlesid ka või? Väga hästi. Oota, mis ma ütlesin või? Nagu seal kõnes, jah. Jah. Ma tänasin oma vanemaid. Ma 100% kindel, et ma vaatasin õhtu enne mingid videoid, keda tänada. Või nagu mingid kaalasid, nagu et mis sa ütled. Nagu mingid kaalasid sellepärast, et ma olin nii närvis, mida ma ütlen. Ja siis ma ütlesin, et ma tänan enda vanemaid, enda fänne. Ja siis lõpus ma olin mingi, aitäh.
aitäh! Ja ma tuli salapäraselt, on ju. Selline... Oh my god! Ma tulin alles praegu selle peale, et sa oleks võitse lauina kaasa võtta stuudiosse täna. See ja see, nagu seisab, sike... see seisab väga ilusti mu kummuti peal. Kummuti peal või? Või riiuli peal. Minu pleinub auin, nad on nagu voodial ära pistetud, aga see on okei. Okay. See on ma ainuke auin. See oleks sike ringvaate vaibad, et siin laua peal on Laura auhind ja siis me zoomime sinna sisse, aga saame ka sellest võibolla mingi pildikese juurde ja. Lisada või saavad kuulajad mõistatada, milline see on. Minu mõelest on internetis pild, kus ma mul on see auin käes. Jah. Nagu kui sa paned Google'isse Laura ranna või lihtsalt, see on mingi kolmas äkki ja ma olen ja ma nagu räägin mingi. Aha. No, kuulajad ei näe ka. No need olid, jah, need olid vanad head ajad. Ja minu mõelest see tõestab väga hästi ära, miks sa oled täna siin. Sina oled olnud näiteks TikTok, no TikTok kasvas välja on ju musicali platformis, sina oled seal olnud algusest peale, sa oled the OG. Nii et igal juhul on põhjendatud, et me täna sel teemal siin arutame. Kui trendikaks sa ise ennast üldse pead? Kui nii üldse saab küsida? Ei, ikka saab, aga võib-olla ma ütleksin, et ma ise... üritan käia nagu trendidega kaasas, aga kui sa vaatad kellegi nagu teise perspektiivis ja nagu keegi, kes ongi trendikas, aga enda viisi, siis võib vaata ütleks, et sa oled nii trendikas, vaid pigem, et sa teed kõike asju järgi või nagu mindagi sellist. Okei. Okay. Ja kui sa üldse mõtled sõnale trend, mis sinul pähe tuleb, mida sa, kui sa ütled, et ma käin trendidega kaasas, siis mida okay, sellest no, kujutab? Põhimõtteliselt kaks asja. Esimene, mis TikTokis on? Mhm. Kahjuks on TikTok olnud see platform, kus nagu kõik inspiratsioon on ja kõik mingid elustiilid ja nii. Aga teine võib-olla, mis sa kannad, et moe. Väga tihti nagu sa väljendad ennast moega. Lihtsalt moe. No mood ühe sõnaga. Ja, et sa nagu väljendad, võib-olla viimasele ma olengi nagu väljendanud ennast, kuidas ma riietun. Mm. Et sa mõttes, jah. Yeah. No kui mina mõtlen sõnale trend, siis reaalselt see on nii piinlik. Aga mis tuleb minul esimesena pähe? Graafik. Ja see, et sul okay. on graafikul kas yeah. kasvav või langev trend. Võt nüüd sa näed seda kolme aasta. See on siin. Jaa, nüüd kuulad yeah. saavad aru, et kui Laura mõtleb trendile, ta mõtleb TikTokile, ma mõtlen trendile, ma mõtlen nagu matemaatikale. Aga kui ma üritsin googeldada ja saada inspiratsiooni, et mis trende me võiksime täna siin arvustada, siis tegelikult ikkagi kõik vasted olidki seotud moemaailmaga. Ja ma sain teada, et üldse see nagu trendi mõiste, selles mõistes nagu sina seda mõtled, kasvaski välja moe tööstusest ja seal seda endiselt kasutatakse ja no pikka aega öeldi, et üks nagu moe trend või no moe trendid vahetuvad iga 20 aasta tagant, aga minu mõelest see on nüüd reaast nagu mingi iga 20 minuti tagant. Ei, pluss see ei ole ka enam ainult riided, vaid see on nagu kõik. See on kõik elustiilid, juuksed. Sinu välimus, elustiilid, kuidas sa mõtled, mida sa kuidas ütled, sa räägid, mis nalju sa teed. Mis nalju, see on kõige parem. Yeah. Sa saad aru, kas inimene on nagu naljakas või ta on nagu TikToki naljakas. Ma ei tea, kas see on loogiline. Kumbina olen? Nüüd sest, kui sa oled natukene boomer, mitte halvaga, siis nagu võib-olla sa otsid nalju TikTokist, aga samas sul on mõned nagu boomer naljad ka, millest ma pole kuulnud, siis ma olen iga okei, see on hea. Ja tänase episoodi jaoks ma lasin ka teil kuulajatel saata meile trende ja tegelikult enamik nendest ongi kõik teie saadetud ja mis ma panin tähele oli see, et ma ei täpsustanud üldse nagu, mida mina trendi all mõtlen ja ütlesin lihtsalt, et saatke viimase aja trende, me tahame neile reageerida ja vastuseks sain ma ka reaalselt kõike. Millest praegu räägitakse. Nagu kõik, mis on praegu populaarne, millest räägitakse, mis nagu kommunikeeris mulle seda, et trend ongi tänapäeval absoluutselt kõik. Mis sa sellest üldse arvad, et tänapäeval trend ei jää sinna mingi ühe riidestiili või juuksestiili juurde, vaid see on nagu terve elustiil, sinu huvid, välimus, isegi mõtted, et sa pead nagu nii väga olema ühte tüüpi, et trendikas olla? Et trendikas olla, jah. Mm-hmm. Aga ühes mõttes see on hea, et see on nii nagu laiaks läinud. Aga miks see hea on? Või see on lihtsalt lahe? Okei, see on lahe. See on lahe, et see on nagu laiaks läinud ja nagu selline... Nii nagu avar osa, aga samas kõik ei ole trend ja nagu, kuidas, ma nüüd ei tea, kuidas öelda, aga... Ma võin otsa lahtida ja siis saad seda kommenteerida. Minu mõelest on see, et kui see trendik, võib-olla me peame seda kuidagi nimetama, selline mingi kindel trendikas elustiil näiteks. Kui see elustiil propageerib positiivset elustiili, siis see on super. Ehk nagu kui see propageerib tervislikku elustiili, kui see propageerib seda, et sa hoolitsed enda eest, siis see on super. Aga nagu kohe, kui see propageerib midagi vastupidist, siis see on nagu tegelikult negatiivne.
negatiivne ja see ongi minu mõelest nii haige, et see saab sind täiega mõjutada, sest mina mäletan, samas, okei, ma ajan asja nüüd väga laiaks, aga trend on ka see nagu iga ühe jaoks midagi erinevat selles mõttes, et olenevalt, mida sa jälgid. Ma mäletan, kui mina olin natuke noorem kui sa praegu, ma vaatsin näiteks Tana Mojo't täiega ja tema oli ju mingi party girl, tegi nagu absoluutselt kõiki aineid, mis maailmas eksisteerivad ja nagu okei, mina küll nagu otseselt selline ei olnud, aga minu jaoks selline faas nii-öelda ja see oli negatiivne, ma võtsin sealt nii palju asju üle ja teistpidi ma tunnen, noh, jällegi nagu ma ütlesin, kui see on positiivne, siis see on nagu hea ja kui see mingisugune ideaal või elustil on negatiivne, siis see jällegi ei aga, ole aga see on jälle ka otsaga, et kui ongi mingi näiteks TikTokis või Instagramis, nagu noh, nüüd tuleb jälle see teema, et Instagramis on kõik perfektne, siis nagu väga paljud noored üritavad nagu pürdida sinna poole. Mm. Et nagu kõik oleks elust perfektne, et kui neil on mingi hommikul ärkavad, mingi näevad ilusad välja, mingid sellist asja, siis nagu kõik tahavadki sellised olla, aga tegelikult see ei ole ju päris. Täpselt. Ja samamoodi TikTokis näiteks ma olen näinud väga palju, nagu räägitakse mingi söömishäiretest või ongi mingi ainete tegemisest või mingid, et see on nii äge ja mitmed nagu kuulsused jagavad seda tuntud inimesed välismaal, siis nagu mõndedele noortele võibki tunduda, et nii peabki olema. Et see ongi äge. Aga nagu minu mõelest kohe, kui läks see that girl trend, okei, me nüüd nagu samal ajal hakkame juba ühte trendi arvustama ka, võtame selle that girl elustiilis ja vahepeale, mis on siis põhimõtteliselt, nagu kuidas sa kirjeldaksid that girl elustiili või nagu seda trendi? Põhimõtteliselt, et sa oled väga mingi organiseeritud, selline clean girl, ehk siis nagu sa näed nagu puhas välja või nagu selline kokku pandud. Put together, see on hea sõna, put together, selline, korral... ütleks, et välimuselt minimalistlik. Jah, minimalistlik, selline trendikas jälle, casual riided sellised. Ma arvan, et see on ka nagu mõtteviisilt selline iseendale keskendu. Et sa oled rahus endaga. Aga samas nagu ma ärkan kell 5 hommikul. Jah, et ja sa tead, mis sa teed. Täpselt. Ja minu mõelest kohe, kui see trend läks nagu lahti, siis kohe mõne aja pärast tekis sinna vastu see balanced girl trend. Yeah. Et mingi see ei ole tervislik. Ja see on pildid sellest, kuidas on ainult mingi rohelised smoothid kell 5 kui ärkamine. Kui sa ei tee seda. Ja siis on mingi, et... ja siis nagu ühesõnaga sinna vastu tuli see nagu tasakaalukam variant, et sul on korda mööda pildid rohelistest smoothidest ja kell 5 ärkamisest ja siis sul on samast nagu pildid mingi nädalavahetusel pidutsemisest ja mingi sassistuast. Mis on nagu, ka tõsi. Täpselt, et see nagu kohe kuidagi tasakaalustas ennast. See nagu aitab, et kõik ei olegi perfektne selles mõttes. Aga mulle väga meeldib, et see that girl elustil tuli, sest et nagu see annab nii palju inspiratsiooni võibolla, et mina vaatan seda kui, et kui... nagu et kui nemad suudavad hommikul kell 5 ärgata, minna trenni juua smoothit, siis nagu miks ma ei suuda? Nagu et ma teen ka ära. Ja nagu heas mõttes, mitte nagu ebaterislikult. Vaid et märkan ka kell 5, siis äkki see aitabki nagu mul mingi rahul olla endaga ja nagu aitata mõtte maailmas ja nagu niimoodi. Mis nagu ja anna teada, kas sa arvad samamoodi. Okay. Aga minu mõelest me oleme nagu ühiskonnane, sellal ma mõtlengi meid kui nagu Gen Z'd, õppinud neid perfektseid asju vaatama läbi selle filtri, et sa vaatad seda ainult siis, kui sa suudad sealt saada motivatsiooni. Ehk nagu sellepärast mina vaadates neid that girl videoid, kus nagu inimesed ärkavad kell 5 hommikul, käivad trennis, neil on elu organiseeritud, nad teevad süüa, ma vaatan seda ja ma kas saan sealt inspiratsiooni või ma olen neutraalne selle suhtes. Et me võibolla oleme ka nagu ära harjunud sellega. Yeah. Vaata, palju räägitakse sellest, et kui nagu mingi täiskasvanud ja ekspertid räägivad, et sotsiaalmeedia mõjub negatiivselt, siis teistpidi ma nagu natuke tunnetan, et Gen Z ja eriti rohkem nagu sinu vanused on juba ka nii immuunsed sellele, et sa oskad seda vaadata läbi sellise filtri. Näiteks minu kohta kunagi on öelda, et kuidas sa kogu aeg nagu oled nii put together? Ma ütlen, et samas on nagu, et ma nagu... varjan seda osa, mis mul kõik sassis on, nagu, et see on väga hea selline kate sellele, mis näiteks keegi nagu oli see mul tuba sassis on, kui ma olen mingi ilusti mingi riides ja meik peal. Nagu, et see aitab mulle endal ka natuke rohkem tegutseda. Tegutseda. Kas sa arvad, et mingi hetka see nagu trendi mull ja räägime sellest nüüd sotsiaalmeedia kontekstis TikToki trendi mulga plahvatab. Miks ma seda küsin on see, et Emma Chamberlain tegi hiljuti ka ühe episoodi oma podcastis, kus ta rääkis sellest, et sotsiaalmeedias teevad kõik sama asja nüüd, sest kõik teevad teiste trende järgi, sest see on see, mida algoritm pushib ja kui seda nagu originaalsemat teha, siis see ei jõua tegelikult inimesteni. Kas sa arvad, et mingi hetka need trendid saavad otsa või kuidagi see rütm muutub?
trendid kindlasti saavad otsa, aga samas see on nagu, ma vaatan seda kahte pidi. Üks viis on see, et see kõik hakkab korduma, et ongi nagu mingi ringlus, et yeah. kõik hakkab näiteks praegu alt laienevad teksad tagasi moodi, kui sa nii vaatad. Yeah. Aga teises mõttes nagu äkki mõned nagu väga loovad inimesed tulevad uute asjadega peale, mis nagu samas läheb väga veidraks. No samas nemad ka loovad neid trende. Kui sa oled esimene inimene, kes teeb mingi asja, siis sa oled loov, aga kohe, kui sa teed seda järgi, sa jälgid trendi. Et kõik teevad järgi ja nagu minu mõelest... Yeah. See on nii keruline, et nüüd kõik TikTokis nagu sul on nii raske olla nagu originaalne ja nagu yeah. selline authentic. Täpselt. Et nagu võib-olla kõik, kes on nagu, mitte nüüd halvaga, aga kõik, kes on nagu TikTokis nii välismal kui ka Eestis nagu tuntud, siis võib-olla nagu, et okei, seda on väga raske saatud, aga nagu siis võib tunduda, et nagu, et nüüd saad nagu kopeid teisi. Jah, ja nagu mm-hmm. kuulus ja nii, aga samas kõik teasta sama asja. Ühesõnaga, liigume edasi nüüd reaalselt trendide juurde, mis meile saadeti. Esimesest me juba rääkisime That Girl elustiil, kuhu alla kuulub ka see nagu asjade romantiseerimine, mis haakub väga hästi järgmise trendiga. Kui sa mõtled nagu asjade romantiseerimisele, siis põhimõtteliselt see on ju nagu idee sellest, et sa saad oma elu ägedamaks mõelda. Ja samas on ka siin teine lähenemine või selline trend, mida ka saadeti, mis on holistiline lähenemine kõigele. Ma igaks juhuks seletan, mida holistilik ka tähendab. Ma leidsin sellise definitsiooni, et holistiline maailmapilt lähtub sellest, et kõik on omavahel tihedas seoses, sinu mõtted, tunded, füüsiline keha, hing ja vaim, saades teadlikuks sellest, kes sa oled, mida sa soovid, on sul võimalik elada heaolus ja õnne tundes. Midagi ei ole teha, välismaailm peegeldab sulle vaid seda, mis on sinu sees, tahad muuta seda, mis on sinu ümber, muuda ise ennast. Mis põhimõtteliselt on sarnane idee romantiseerimisega, et nagu sa oma mõtte jõul saad asju muuta. Aga holistiline mõtlemine on natukene nagu psihholoogilise minu arust. Ei, kindlasti. Ma lihtsalt leidsin hea ülemineku. Aga kui me räägime holistikast, no meil on ka üks pereliige, kes holistikat õpib, mis tõttu me oleme ka sellest natuke rohkem kuulnud. Yeah. Ma panin siia alla ka mediteerimine, manifestimine ja journaling, mis kõik läheb selle alla, et sa tegeled enda mõtete suunamisega. Yeah. Mis sa sellest arvad ja kui hästi see sul välja tuleb? Minu mõelest see on, okei, nii kahte moodi, et on inimesed, kes nagu täiesti usuvad seda ja ongi nagu ses maailmas, aga inimesed, kes mõtlevad, et see on nagu bullshit. Mm-hmm. Ma oldan, ma võisin seda sõna kasutada. Võid ikka. Okei, väga, et see on selline nagu crap, nagu, et miks sa usud seda. Mm-hmm. Kummal pool sina oled? Võib-olla seal keskel, aga see mõttes, et ma olen manifestinud ja... On välja. Võib-olla see oli täiesti juhus, aga see tuli välja. Mm. See ma nagu kohe korrutasin seda ja nagu mulle meeldib teha nii, et ma nagu räägin kõigile, et nüüd see juhtub mm-hmm. ja mingid ja ma, ja, et nüüd ongi nii ja nüüd tuleb ja nii tulebki. Ja nagu sa manifestid nii, et vaata, sa ei tohi nagu öelda, et kunagi ma saan mingi edukaks, vaid et ma olen edukas. Yeah. Eks siis nagu kunagi ma ka nagu journalisin ja aitasin nagu endal nagu hommikud ja lihtsalt nagu olla nagu paigas endaga. Yeah. Eks siis nagu seal ma ka manifestisin ja yeah. minu mõelest see töötab. Kui sa usud sellesse kindlalt, aga ma ei ole sellesse maailma nagu nii süvenenud, näiteks kristallid. Mm. Mul on need, aga ma ei loe neid, mis iganes see tähendab, nagu et sa pead mingi päikese käes, seda ma ei tee. Et ma olen nii kahepeal, nagu vahepealne. Yeah. Okay. Mis on üli huvitav, sa tõid välja selle, et sa pead manifestimisel vaata ütlema, näiteks yeah. ma olen edukas. Aga jällegi, mis on see teine teoore, mille kohta mina olen kuulnud, on see, et kui sa, sul on mingi eesmärk ja kui sa ütled juba välja, nagu sa oleks selle saavutanud, siis su aju ei ole enam nii motiveeritud seda saavutama. Ehk sellepärast ei soovita, et eesmärk öelda teistele inimestele, sest kui näiteks mina ütlen sulle, oh my god, Laura, jaa, mu eesmärk on teenida järgmine kui, ma ei tea, 5000 eurot, siis sina oled selle peale, mis su reaktsioon oleks? Ei tohi naerda, nagu siia reaktsioon. Mina nagu, mina teenis mingi wow, go off on nagu, et kui sa töötad selle kallal ja sa, nagu, et sa tead, et ta vaid, mm-hmm. ma ei aga, näe muud võimalust ja ma ei teeni. Aga sellega sinu aju, kui sa räägid kellelegi teisele, saab selle signaali nagu sa oleks lüüba saavutanud. Sest tavaliselt eriti, kui sa nagu ütled, aga et jah. Aga universum kuuleb vot, sinu. See ongi nii kahetine, sest jällegi seda teoret ma väga tugevalt uskusin, et kui sa ütled selle välja, su aju saab selle nagu laksu kätte, et oo, mind kiideti selle eest. Oo jaa, sa saad juba selle laksu sellest, et ma panin selle eesmärgi. Ja sa ei ole enam motiveeritud päriselt töötama, et see eesmärk täita. Aga jällegi teistpidi ma väga ise mulle see lähenemine meeldib. Mm-hmm. Et sa mõjutad enda mõtetega, nagu et kõik, ma pean selle kallal veits nagu jällegi harjuma, et kuidas see nagu tervislik pool seal juures on, et mm-hmm. sa saad mõelda oma peavalu ära, saad sinu mingi, ma ei tea, ma kõht, sinu kere on seotud su vaimse tervisega, sellel on ka nagu üli palju... Okei, sellega ma ei ole mõelnud, ma olen pigem tulevikku vaadanud manifestimisega. Ma räägin, see on üli lai, aga minu kokkuvõtlik, ei, ma pean ära mainima ka selle, et maksin enda lambarse aega panema hiljuti. Mm-hmm.
ja ma avasin hambakliiniku lehelt sellise teenuse nagu holistiline hambaravi. Ja meil tegi ju paps veel mingi nalja ka, et helistad, oled mingi tere, mu ammas valutab ja siis nad vastavad mingi. Ja, räägi veel natukene. Ja, et räägi veel, et varsti on siis korras ja panevad kõne ära ja esitavad arve sulle. Jah, täpselt, et saan ma arve varsti, et nägemist. See oli siuke, et ma olin küll mingi okei, kuhu me jõudnud oleme, aga igal juhul minu poolt on see jah. Seal on võimalik, et nagu mingi 10 aasta pärast on tere maailm nagu holistikaga nii seotud, et mingi holistiline hambaravi, holistiline rassistein. Aga samas, võibolla see ongi see osa meie ajust, me ju kasutame nii väikest protsenti oma ajust, äkki see on see osa meie ajust, mida me ei olegi suutnud avada veel. Ja siis järsku on kõik üli nagu teadlikud sellest ja me suudamegi oma võimetega asju liigutada. Okei, okay, no kui sa oled 30 ja ma olen 26, siis vaatame. Siis vaatame, siis teeme uue episoodi ja vaatame kaugel me jõudnud oleme. Liigume edasi old money elustiil ja vibe, ehk eesti keeles siis selline, kuidas sa seletaksid seda eesti keeles? Selline, et su raha ei ole nagu, et see on nagu mitu generatsiooni tagasi, et nagu keegi saanud rikas superäkas või nagu, et mitu generatsiooni tagasi saad juba nagu rikas olnud. Et ja, ja see on niimoodi vastand praegusele mitte, nagu et mingi läbi. Sa lähed edukaks, et nüüd nagu reitsilt raha ja nüüd sa oled nagu. Jah, see on vastand sellele nagu praegu kiiresti rikkaks saamisele, mingi läbi krüptoraha teenimisele, mingi startupid. See on nagu see, et meie pere on aastaid rikas olnud vaib. Ja minu mõelest see on ka selline vastandumine trendidele natuke. Sellega tahetakse olla nagu ma olen klassi, ma olen see, kuidas nagu OG rikkad inimesed on käitunud, aga tegelikult see on ka eraldi trend minu mõelest ja sellist kordub. Mis sa arvad? Ja ka need, kes on nagu old money rich, ma ei usu, et nad teada, et see trend on. No nemad ei teegi sellest trendi, aga need, kes tahavad selle trendi moodi nagu olla, need langevad veel ühe trendi ofriks minu mõelest. Nad ei ole päriselt see old money vibe. Aga kui ma tahaks, ma hea meelega oleks old money trend. Nagu ma armastaks seda nii väga. Minu jaoks ei ole nii väga vibe. See on pigem see, et ma ei taha ühelegi trendi peale hüpata, ma tahan tunduda hästi nagu aegumatu, aga tegelikult sa oled ka lihtsalt üks old trend. Money ongi suht aegumatu tegelikult. Võtta ka minu mõelest ära, minu mõelest on praegune trend nüüd. Oleneb, kas sa mõtled Eesti või välismaalt. Nagu ma vaatan välismaalt, nagu ma TikTokis on mingi video, mingi old money versus new money. Old money ongi mingid lossid ja mingid, ma ei tea, mingi Ralph Lauren kampsunid, ma ei tea, what's up with that, aga ongi mingid sellised hobused ja mingid. Hobused? Jaa, nagu reaalselt, noh, teadki, mingi Prantsusmaa kuskil Itaalia, mingi Lõuna-Itaalia. Ega kas ei ole mingi tüdruk, kes ju reaalselt TikTokis mingi tüdruk, kes elab mingi full on lossis ja siis ta tatub mulle, kunagi ammu sattus rohkem mu For You page'ile, kuidas ta tegi mingi lossis tuuri, näiteks kuidas ta lossis elab ja mingi sügast asja. Full on. Mul ei ole sellund, aga juu siis sul on. Okei. See mis ole. Liigume edasi. Palun seleta mulle, mida tähendab European aesthetic, ehk siis Euroopa esteetika. Need kõlavad eestikeldi tõlkides nii veidrat lihtsalt, aga no, siis see mulle saadati ja ma pidin natuke researchi tegema, mis on nii, et palun seleta. No, ma räägin enda perspektiivis seda. Räägin. Aga on ka nagu Skandinaavia. Kas on sama? Üpris küll tegelikult kaus olla. See on natuke need European. Mina vaatan seda kui, et mis TikTok mulle näidanud, et on nagu mingi kaks asja sa ütlesid enne. Nagu model of duty, nii stiili. Aha. Ja nagu, see mõttes stiil on nagu model of duty. Mingi kas see on Euroopa esteetikaga jaa, koos? Jaa, nagu see on üli lihtne stiil. Ma ikka teksad, aga siis nüüd on see, et on nagu espresso ja suits. Ma mõtsin, et see ongi nagu noored suitsetamas ja joomas, et see ongi kogu esteetika. Seega. Sest model of duty ja see on nagu siuke ka USA's ju väga tugevalt. See on mingi Kendall Jenner. Kõik asjad lähevad nii kokku, see on ja, nagu üks ämbliku võrk. On küll, on küll. Aga nagu teistpidi, see on ka nii põnev sellepärast, et mõtle kunagi, nagu tänapäeval kultuuriteadlased uurivad mingi seda, mis juhtus 10, 20, 30, 40 aastat tagasi või ka pikemalt, aga nagu tulevikus uuritakse seda, kust mingi trendid alguse said. Ehk nagu see on ka tegelikult osa kõigest kultuurist. See on kiinne kultuur, ma ütleks. Aga jah, see on naljakas, kuidas Euroopa inimesed üritavad ennast aega vastandada USA inimestele. Sa mingi, ei ole Euroopas. Sa, kui sa tead seda laulu, siis sa tead, et sa oled Euroopast ja kui sa ei tea, sa oled looser Ameerikast. Või need mingi, et Ameerikas on see nagu mingi tax ja mingi sõtad mingi, et mina olen Euroopast mingi, tulge Euroopasse, siin on palju parem. Mingi. Ega tead, mis ma arvan, et see on? No. See on see, et eluaeg on kõik saanud algus Ameerikast. Me oleme kõiki trendi sealt võtnud ja nüüd Euroopa on mingi, okei, meil peab midagi oma olema. Ja. Teeme European esteetika ja oleme need, kes lihtsalt suitsetavad ja vaadi on lahedud. Aga nagu European esteetikuga tuleb see välja, et seal ongi nagu selline espresso suits null söömine. Et seal tuleb see söömise ära. Üli mingi peenike, ilus modell, see on nagu päev koosnebki, et sa pillistad
jood kohvi ja suitsetad. Ja ei, mina seda ei nõustu. Mis lause? Et see ei ole nagu midagi, mida selles mõttes niimoodi, oh my god, mis sõna see on? Ühesõnaga, et seda nagu ilustada, yeah, aga sellist naljakas vaadelda. Yeah. Okei, need on nagu minu mõttes sellised peamised esteetikad või sellised nagu kõike hõlmavad trendid, mis ongi terve su elustiil, kõik see. Räägime natuke konkreetsemalt mingitest sotsiaalmeediumadest, sest see on see, mis on meile nii-öelda kodune. Ja see oli see koht, kus ma nüüd ei osanud öelda, kas see on trend või mitte. Aga tegelikult nagu sotsiaalmeedia sisuloepalt vaadates ka TikTok, kõik short, või tähendab eesti keeles siis nagu lühiformaadis videod on ka oma moodi trend. Ja see, et sisu looma on läinud üli lühikeseks, üli konkreetseks, üli kiireks. Ja. Nagu ma võrdlen seda sellega, kui sa alustasid, ja. Sa teed nagu mingi 20 minutilise video, mis on nagu sa oled pand nagu nädala aega sellesse. Alkuvers põhikool, väga hea näide. Sa editsid seda nii pikalt, me panime nagu tõsiselt enda nagu oskused sinna sisse. Nagu film, minifilm. Aga nüüd, Vot sellepärast ongi sotsiaalmeedia nagu, kui sa teed selle short form videoks lühikese formaadi video, siis nagu see ei tähenda, et sa oled andekas, nagu kõik oskavad seda teha ja võib-olla inimestele jääb mulje, et nüüd ma oskan sotsiaalmeediat ja ma saan hakkama. Nagu mitte üldse halva, kas ma olen täpselt samasugune? Ja me mõlema saame. Aga see on jah, ta on... Et, jah. Vot see ongi see, et ta on nagu nii suur trend, et see on juba ka uus reaalsus. Ja, et sotsiaalmeedia läinud nagu läheb effortless. Poole. Selline... Mm-hmm. Kui ma mõtlen TikToki peale, siis mul tuleb kohe meelde ka selline asja nagu Be Real, mis see on küll praegu trend. Minul seda ei ole. Kas sa võiksid selatada, mis see on? Okei. Minul on Be Real ja see on selline, et sul tuleb nagu... See on app alustada sellest. Okei. See on app, kus sa, sul tuleb igapäev nagu mingi kindel kellaaeg teada, et sul on 2 minutit teha enda selfie ja siis ta teeb automaatselt, mis ümber on. Nagu kohe flipib kaamera. Ehk ta põhimõtteliselt teeb... Mis, kus sa teed sinust millega, pildi kellega. Mõlemast kaamerast, esi- ja taga kaamerast. Ja sul hetkel. On 2 minutit. Mm-hmm. Aga vaata, selle mõte kaob ära siis, kui sa ei tee seda. Vaata, mina ei saagi selle fenomenist aru, ma tahaks selle rohkem aru saada. Vaata, mina vaatan seda nii, et noh, seal tulevad nagu friend requests, eks siis saad nagu sõpru lisada ja nii, see on jah. Nagu Snapchat, aga ei ole. Ma just mõtlen, kas ta konkureerib Snapiga, kas ta on nagu sõpruskondade jaoks või ta on ka sõike nagu avalik platvorm, kuhu tekivad mingi hetk sisuloojad. Siin saab avalikult ka üle maailmselt panna selles mõttes. Aha, kas seal on kedagi väga kuulsad, kes nagu paneb või? Ei, ma ei usu. Ei ja, mitte ma teaks. Aga see on pigem minu oma selline sõprade vaheline, mis mulle nii meeldib. Okay. Aga ongi, et kui see 2 minuti teada tuleb, siis nagu piirili mõte on see, et nüüd sa selle 2 minuti siis näitab, mis sa teed. Sellepärast ongi nagu be real. Mm. Aga on ka neid vendi, näiteks mina kunagi, pisia maani, kes nagu teab, et ootaga, on nagu mingi 8 tunni pärast midagi nii vägevat, et nagu mu sõbrad peavad nägema ja ma ootan see 8 tundi ära ja siis ma teen. Nagu ma näedan 23 tundi hiljem ka teinud selle piirile. Plus ma tean, et sellel programmil vist on see häda, et ta ei lae su seda asja õigel ajal üles ja siis see näitab ikka, et sa läks hiljaks ja isegi kui sa õigel ajal laadsid. Aga mulle meidib, et sa saad seal nagu reageerida sõpradele nagu näoga. Okay. See on ka selline, et nagu sa näed teiste sõprusringkonda, sa näed enda sõprusringkonda. Põhimõtteliselt ikkagi nagu Snapchat. Mitte otsa, sa ei saada seal asju, sa ei saa Snapchatis reageerida näoga enda sõpradele ja näha seal tema sõpru. Ehk selle koha pealt on nagu Facebook natuke. Oh, yeah. Nagu, et seal on see on nii veider fenomen, aga kui mina peaksin nüüd nagu ja võtan enda lõiguse öelda, et võib-olla mul on natuke rohkem perspektiivi äkki, siis minu mõelest see Be Real ka, koos Snapchatiga on mõlemad nagu selle trendi või selle nagu liikumise osad, et sa pead nägema, mida su sõbrad iga hetk elus teevad. Ja mingi hetk on rääst mul selline tunne, et noorte, iga saartud siis minu vanuste, aga rohkem ka sinu vanuste jaoks, on nagu inimõigus näha, mida teised inimesed teevad ja kus sa paras juba oled. See kui vihaseks, nagu okei, okay, vihaseks on väga tugev sõna, kui häiritud osad mu sõbrad olid sellest, kui ma oma Snapchati ära kustutasin, et nad ei näinud enam, mida ma tegin. See oli nii kummaline, sest see on nagu trend teada ja see läheb järjest lähemale. Vaata, kui sa ütled, et Be Reali, see mõte on selles, et sa ühel teatud aja hetkel postitad mingi pildi, siis see nagu läheb veel lähemale sellele, et sa pead nagu olema olemas. Sa pead näitama, mida sa praegu ja, täpselt see teed. Minu arvates, ma nüüd tulin suvetule sisse, aga minu arvates see on nii kahe otsaga. Ühes mõttes kõigile meeldib näha su personaalset elu. K
kõigile nagu isegi sinu jälgetele. Ma tean, et isegi mulle meeldib nagu mõnda kuulsat inimeste nagu personaalset elu näha. Ja see ja on loomulik. Aga samas peab olema see oskus jätta midagi privaatseks. Ja ma arvan, et siin ei ole küsimus selles nagu, ma tahan näha tuntud inimese isikliku elu. See on nagu alati nii olnud. Pigem on see, et ma tahan näha, mida mu sõbrad teevad ja ma tahan alati näidata, mida mina praegu teen. Et nagu peaaegu, ja see on natuke stretchimine, peaaegu, et nagu kui ma sellest pilti ei teinud, siis miks ma seda tegevust üldse tegin? Et kui ma ei näita teistele, sellest hetkest, kui ma kusutsin Snapchati ära, ma sain aru, kui haige see on, et me peame, nagu meil on vajadus kogu aeg rääkida teistele, mida me teeme, eelduses, et meid huvitab, mida meie sõbrad teevad. Antka andeks, kui ma teen kellelegi liiga ja nagu osaliselt see on ju A ja O, me oleme inimesed, me tahame suhelda, aga nagu nii piiril kui ka Snapchat mõlemad ja tegelikult eeldavad, et teisi su sõpru huvitab, mida sa iga hetk teed ja siin sa võid öelda, kui ma tõesti olen lihtsalt nii boomer ja nagu ma olen jõudnud ametlikult sinna elufaasi, kus siin tegelikult nii väga ei huvita ja ma tean, et siin kuulate seas on ka kindlasti selles vanuses inimesi, aga ka minu, seepärast see piiril ongi minu jaoks nii nagu arusaamatu, et mis selle mõte on siis, et sa jagad mingit lihtsalt ühte killukest, mingi kell aga mis mõttega? Vaata. Ma ütleks selle peale, et kui sul on nii tugev arvamus, ära laesta peale. Jäta siis sinna. Me olemegi siin, et arutleda lihtsalt. Aga ongi nagu nii kahe otsagi inimesi, et kui sa ei taha tõesti näidata, siis hetk, tee hiljem. Mm-hmm. Ja nagu vahepeal, sul on nagu võibolla vajadus siis vaadata. Nagu. Võibolla minu mõttes sa mõtlen natukene üle. Enne sa ütled, et see on alati et see on kahe otsaga, on kahte tüüpi inimesi, aga me räägimegi sellest praegu, millised inimesi on rohkem, millised inimesi tuleb järjest rohkem juurde ja minu mõttes järjest rohkem on seda, et ma tahan igat, nagu et me muutume hästi narsissistlikuteks, ma tahan igat aspekti oma elust jagada, sest ma eeldan, et inimesi väga huvitab. Ja kindlasti nagu mingis osas huvitabki, aga see läheb sinna faasi, et ma lihtsalt jagan ja räägin ilma, et nagu ma üldse mõtleksin, et nagu miks on nagu mingisugune harjumus. Aga see on sinu nišon tervelu? Ei, see on teine asi, ma räägin su sõprade kontekstis, mitte nagu avalikult, ma ei mõtle seda, ma mõtlengi oma sõpradele, et see ongi see, nagu, see on see trendi osa sellest, sest alati on tahetud kuulsat inimeste kohta elu, nagu teada nende elukohta, aga see, kui palju me üksteisele jagame ja kui palju me nõuame, et meie sõbrad oleksid available, et nad vastaksid, et nad jagaksid, ka see on minu mõelest see, nagu, see trendi osa sellest, see tõusev trend ja ma tahan teada, võibolla see on ka vanus, see on suht kindlalt ka vanus. Sest kui ma praegu kuulan siin, siis ma mõtlen, et mu sõbrad teavad, et ma ei vasta neile vahepeal 18 tundi ja mind nagu reaalselt vahepeal nagu lihtsalt ma ei vasta, mind juhita. Yeah. Võibolla siis oleneb ka sõbruskonnast. Okei, liigume sellest. Tegelikult jällegi väga hea sild järgmisesse teemasse, sest nagu be really mõtlen, et ole real, siis minu mõelest eraldi trend on ka see, et üritatakse nagu sotsiaalmeediakultuuris väga olla no filter, real, jagada nagu täpselt neid suvalisi hetki, igapäevast elu, aga jällegi ma tunnen, et kuna sellest on saanud ka trend, siis see on kaotanud ka natukene oma võlu ja nüüd me lihtsalt oleme laisad ja ei näe vaeva piltide nimel. Aga seal peab olema nagu selline tasakaal. Mm-hmm. Saad aru, et ma vaatan seda, kui et feed on selline, et lööd ennast üles, võibolla vahepeal selline casual pilt, aga story on see, kus sa näitsid igapäevelu. Okay. Aga ma saan ka aru, et nüüd võib, nagu, et võibolla see läheb pärast, et võibolla see kõlab väga veidralt, aga nagu välismane, et sotsiaalmeed inimesed ja influenserid hakkasid kõik nagu minema nii üle piiri, näiteks hakkasid, nüüd siis? Näiteks need nagu plastik... Aga töötlemisega ja sellega. Ja. Töötlemine see ja siis üks hetk inimesed said aru, et oota, kas see ei ole normaalne enam. Ja. Ja siis kõik hakkasid nagu ühiskond hakkas rohkem nagu vastu. Mõistma, et tood, see ei tohiks olla norm. Mm-hmm. Ja siis need nagu õiged vennad olid mingi, et tavai, aga lükkame ümber, et teeme nüüd kõik õig, nagu, et kõik on naturaalne. Ja. Ma usun, et see on see, kust see alguse sai, aga nagu ma veits tunnengi, et nüüd on sellest ka saanud see, et võibolla nagu just nendeks Instagramis, et jagatakse ka nagu nii suvalisi asju üle mõttega, ta see ongi moodne olla real, aga see on see, et okei, aga kui sul üle nagu mitte mingit mõte, et siis jätta parem postitamata nagu. Rääkides nagu pildi stiilist ja sellest, siis ülitrendikad on olnud ka ju nagu filmifotograafia, disposable kaamerad ja kõiksugused vintage kaamerad, mis on minu mõelest jällegi nii klassikaline näide, et kõik kordub ja mis on nii naljakas on see, et
nüüd ma olen juba seal vanuses, et need asjad, mis hakkavad tulema moodi, mul on nagu need originaalid kodus. Ja, näiteks ja. Rääkides kaameratest on ju need mingid vintage kaamerad, millega oli, ja. Ja ema ma vlooge teeb, see oli meil kodus originaal. Millega mina alustasin enda kanalid? Oh my god, jah. See oli okei. Väga okei. Mis on meie arvamused selle kohta? Minu mõttes disposable kaamerad on esiteks siuke raha raiskamine, selline nagu keskkonna raiskamine või saastamine, aga nagu need on nii lahedad. Ongi üldest, et sa pead leidma selle hetke, millal teha see pilt ja see on nii nagu originaalne ja autentiline, aga mina enam ei taha kasutada. Sest ma võtsin selle New Yorki ja ma võtsin selle nagu ja varem ka väga paljud mu tuttavad ei saa enam nii hästi neid pilte kätte. Ma räägin, mulle jälle viimased tund välja. Miks siis nagu vaja? Ma ei tea, kas need fotopointi vennad on laisaks muutunud võibolla. Lihtsalt, aga võibolla. seal on mingi kala, sellepärast, et viimased ei ole mul üldse välja tund, võibolla ma lihtsalt ise ei oska, aga see on lihtsalt nii naljakas. See on nii naljakas, et me lähme ostame 10 euri eest miinimum endal ühekordse kaamera, teha sellega pilte, mis enamus ei tule välja, selle asemel, et lihtsalt teha üks foto oma telefoniga ja kasvi töödelda see sellest stiili. Aga see ei ole see sama. Minu mõelest ei ole see sama. Just sellepärast, et sul läks nagu see protsess, see autentilisus või mis see? Autentilisus, autentsus. Autentsus. Või nagu, ma ei tea, mida sa mõtled, aga see on see nagu sõna. See, et see on nii nagu originaalne. Originaalne, jah. Ja aga samas see on nii raha raiskimine. Ma täiesti mõistan. Nii et... See ilmutamine on ka nii kallis. Ja ütleme nii, et minu arvamus on, et iga mõne tagant on okei, aga ja. Ei tasu üle piiri minna. Aga siis on see, et sa ostad selle kaamera, nagu selle... Filmkaamera, jah. Mulle nii meeldivad filmkaamerad. Võtta, jälgin... sellest ma ei saa ka aru. Nagu sul on kodus kõik kaamerad, sul on peegelkaamerad, sul on fancy shit. Okei, filmikaamera mõte on ka jällegi see, et sa täpselt ei näe, mis sa teed. Palju õnne saad koledama pildi, on ja. Et nagu me jääme mingisse nagu vormi kinni. Mm-hmm. Või see, et me tahame olla vintage, me tahame olla nagu, nagu vanal ajal oldi. Ka kahe otsaga see on lihtsalt trend. Aga mina olen pigem see inimene, kes lihtsalt teeb telefoniga ja töötleb selle selliseks, nagu äge on praegu. Aga vahepeal ei saa töödelda selliseks. Saab, alati saab. Kõike saab töödelda, usun mind. Sul peavad lihtsalt äkki inimesed laisad ja neil on väga palju raha. Või nad tahavad lihtsalt ägedad olla ja mina 20 eurot ühekordsele kaamerale kulutada. Selline olen mina. Nüüd me tuleme natukene tagasi alguse juurde, sellepärast, et me alguses rääkisime, kuidas sõna trend ja nagu see trendi tsükkel ja kõik sellised on saanud alguse moemaailmast. Mm-hmm. Ja kõige rohkem trende, mida saadeti meile, olid moemaailmast. Aga kuna me oleme siin juba nii pikalt seletanud, siis ma arvan, et me võiksime valida ühe kõige ikoonilisema moetrendi, mida me võiks, või nagu välimusega seotud trendi, mida me võiks arutada. Minu mõelest asimest me võiks rääkida on see, et kõik peab olema nagu mitu numbrit suurem suseljas. No. Ja kuidas see on, ma rääkisin sellest enda härrasmehega, muutiga, kes on riietumistiililt väga tavaline mees. Selle koha pealt, et ta kannab riideid, mis on nagu nii-öelda regular fit, tavasuurus. Mm-hmm. Ja siis ta käis kuskil üritusel, kus oli palju sellised nagu trendikaid noori. Yeah. Ja siis ta oli mingi, oh my god, Maria, et inimesed ei oska tänapäeval riietuda, et mis toimub. Ja siis ma naersin, et nagu ma ei saa isegi tema mingeid riideid kanda, sest need, on, nii, need on nii tavaline suurus. Ja tavasuurusest on saanud uus, see on mulle väike. Ja suurest numbrist on saanud uus, see on paras. Ühes mõttes see on mugavam. See on nii mugav. Kindlasti on see mõttes, et see on trend sellepärast, et see on mugavam. Inimestele meeldibki nagu kanda mitu suurust suuremaid, et see on mugav, ilus, kõik on korras. Ma just mõtlen, et kas see on seotud sellega tegelikult, et ma olen insecure oma kehade ja. Suhtes ja me tahame seda peita? 100%. Aga sama teistpidi, aga nii hea, saad kõik peitu saad ennast minu mõelest palju rohkem nagu ka väljendada suurtamate riietega. Hmm. Et võibolla siis nagu inimesed võtavad siin nagu... Ja ta oled ägedam. Ei, nagu et sa oled tavalisem ja nagu... Hmm. Võibolla on asi lihtsalt minu nagu... Ma lõpun ei saanud aru, kuhu sa läksid sellega, aga igal juhul see üleüldine oversized trend ja see, kuidas, kui ma reaalselt paneksin selga nagu reaalselt... Nagu ma strateegiliselt ostan nagu kõik riidid suuruses L ja XL. Ma ei mäleta, millal ma viimati. Kummalgi praegu mingit keha lähedal. Ma räägin, ja seda aru, kui sa hakkad seda vaatama, siis see on nii tavaline igal pool. Nagu, räägime sellest, et skinny jeansid on nagu täiesti out. Mm-hmm. Ja mitte sellepärast siga out, et nagu välimuselt, aga ma ei taha kanda neid, ma ei saa hingata nende sees. Ja ma räägin, ma olen täna siin ka enda dressikomplektiga ja ma saan aru nagu kui veider, et ma tulen nagu
hommikul töökohtumisele, saatesalvestusele, dressides ja see on okei, okay, ma armastan seda. Aga see on tänapäev lihtsalt. Ja, aga see on, ja ma räägingi, tähendab, jaa, ongi. Ongi see on aga... mu lemmik, see on nii mõnus, me reaalselt riietume nii nagu meil mugavam on mm-hmm. ja see on nii normaalne. Ja nii ongi. Ja see on hea minu mõelest, see tuli. Mhm. Ja ma loodan, ja ma loodan et kunagi ei lähe enam tagasi, kuigi arvatavasti läheb. Aga äkki lähe kuidagi veel paremaks. Kuidagi veel suuremaks. Ja, aga mitte veel suuremaks. Võibolla äkki ongi, et nüüd käiakse koolistressidega ja igal pool. Kuigi ka siis koob mõte moel ära. Ja ma just tahtsin öelda, et mis sa arvad, et on järgmine suur moetrend? Mis sa arvad, et on asi, mis tagasi tuleb? See tuli nii paugu. Võta hetke ja reaalselt mõtleme. Ma loodan, et läheb tükki aega enne, kui kitsad püksid tagasi tulevad. Aga ma imestaks, kui tuleks tagasi see fancy mingi konsert, kleid, nagu office look mingi hetk. Timeless. Ja kui inimesed hakkavad tagasi, nagu kuigi jällegi nüüd on see, et on trend, et kõik töötavad kodust. Ah, seda ma unussin ka aga mainida. Aga see on koroonaga. Mida? See on koroonaga. Ma räägingi, et see on kus koroonaga tulnud ja huvitab, no muidugi see ongi küsimus, et kas inimesed üldse kunagi lähevad kontoritesse tagasi, aga võibolla, minu ennustus oleks, et võibolla tuleb tagasi mingi siuke kleidid, sukad, konsakingad värk, kuigi ma absoluutselt ei looda. Ma ei saa pole üldse konsakinga inimene, eks siis ma kindlasti laeks ennast kaarega mööda. Jaa. Aga see on... Mis on sinu ennustus? Võibolla inimesed hakkavad... Nagu igatsema seda, et said igapäev ennast valmis panna iluseks teast, et nüüd on nii norm, et sa lähedki dressides meigita ja see on trend. Ja. Et see ongi mingi, sa oled nii äge, Maria. Mm-hmm. Sa oled dressides täna. Aga samas mina olen siin üles löödud. Ja sinu ennustus on mis? Et tuleb kõik tagasi ja see ringlus jääb elu lõpuni. Ei, see on niikui nii, aga mis asja on, mis tagasi tuleb? Võibolla see elegantsus. Mm-hmm. Sõige klassi, nagu eriti naiste puhul selline... Või vastupidi, läheb kõik lappama ja kõik läheb nagu nii neutraalseks, et kõik annavad samasuguseid riideid mm-hmm. ja nagu see, praegu on ju ka trend see kapsel garderoob, mis põhimõtteliselt üritab pärast trendile vastata, mm-hmm. et kõik jäävad samasuguselt basicutes riides. Ja. Nagu koolivorm, aga terves maailmas. Oh, okei, okay, nüüd me läksime nagu väga laiaks ja igasuguste ennustuste poole. Ma siia lõppu küsiksin su käest, milline on sinu praegu, see võib olla nendest, mis me täna arutasime, see võib olla üldse olla, mm-hmm. mis on sinu viimase lemmiktrend, mida sina täiega rokid? Ma olen nagu boomer praegu. Aga see on nii huvitavast, et see on nii lai. Mm, aga kui sa peaks lihtsalt ühe valima? Võib olla laiad püksid. Ja. Või näiteks mul või... No ütleme laiad püksid. Siis. Ja. Sest ma ei ole võibolla mingi 3 aastat kannud keha lähedal pükse. Ja see on mõnus. Mina ütleks, et minu lemmik... No ütleme need that girl elustiili. Ei, vabandust. Ma tean küll, mis on juuksed taha lükatud. Mm. See on see, mida ma kahjuks peaaegu iga päev teen. Selline lakisoeng siis ütleme. Täpselt lakisoeng, selline ma läheks nagu seltskonnatantsu. Sõike mingi pallikleide, siis sõike ülilakitud soeng. Mm. Mina ütleks, et minu, no see on võibolla selline laiem trend ja see nii, jälle mulle nii meeldib, kuidas see näitab meie erinevust, aga ma peaksin valima kogu nagu ärilises, või ei, tegelikult, okei, okay, nüüd tuli teine vastus pähe. See harjumus, et me töötame kodust ja töö ei seostu enam ühe koha või kontoriga, vaid reaalselt selle sisuga. Mm-hmm. Sest ma tunnen, et kui korona pärast kõik pidid koju minema, siis inimesed hakkasid ka mõtlema, et okei, mida ma päriselt teen, kui kaua mul aega läheb mm-hmm. sellele. Kogu see süsteem. Või no okei, okay, ma isegi tean, kas see on trend. Kui ma peaks lihtsalt mingi lihtsa trendi valima, siis mul meeldib, et ma ei tea tumedad juuksed on moes, sest ma ei ole blond. Aga suures mõistes võibolla jah, kogu see efektiivne töötamine ja see, et me hakkame nagu reaalselt analüüsima seda, kas me midagi ära ka teeme selle mm-hmm. asemel, et lihtsalt käia 9-5 kontoris ja seal passida ja kogu oma aeg vetsupausidele, lõunapausidele ära kulutada. Et see nagu on väga minulik vastus, aga igal juhul üks mulle mingi trende. Mm-hmm.
Võt, aga minul on igal juhul kõik mõtted otsas nende trendide koha pealt. Üli palju ongi tegelikult nagu moe ja ilumaailmas neid, yeah. mis võib-olla... Elustil ka. Jah, võib-olla nägedam seda ka mingite, ma ei tea, moe trendi spetsialistidega arutada, kes võib-olla yeah. teavad täpsemalt, kuidas tsükkel välja näeb, kuidas trendid tekivad. Igal juhul see on äge mõte tulevikuks. Aitäh sulle, et sa tulid minuga neid mõtteid arutama. Mis tunne on peale seda episoodi salvestamist, kui me natuke nagu isiklikus mõttes räägime? Kas oli nii hirmus, kui arvasid? Kas tunned, et oled hea väärika comebacki teinud? Need, kes kuulevad häälega, võib-olla ikkagi on mul diktsiooni probleeme, kõik mõtlevad, miks sa nii noor oled, aga ei, väga lõbus on tagasi olla. Ma olen väga, väga tänulik, et sa kutsusid mind rääkima nendest teemades ja eks ma ainsin endast parima ja... Ja minu mõelest oli väga vahva. Mul oli väga mõnus kellegi nii lähedasega siin istuda. Võt, ma arvan, et see oli mugavam kuidagi. Oli küll, jah. Et võib-olla nüüd inimesed saavad nagu sellise maailma vaata meie suhtlusesse. Ja kui te tahate veel Laurat võib-olla minu sisus näha, sellepärast, et suvel on palju igasugust uut sisu tulemas, siis antke teada, sest minu mõelest on suureks kasvanud ja minu mõelest on suht lahe ja me saame ka päris hästi läbi. Hmm. Nii et ma arvan, et me peame rohkem mängima meie selle õe energia peale. Ka vaata, mingi üritan siin privaatsus säilitada. Ja sa pead ise seda tasakaalu hoidma, aga igal juhul oled õiges suunas liikumas. Ühesõnaga, aitäh sulle ja teiega kuuleme juba mõne hetke pärast uuesti. Trendidega siis selleks korraks olem ühele poole saanud ja ma tuleksin korraks tagasi selle teema juurde, mida ma puudutasin episoodi alguses, milleks on Eurovision. Ma tunnen, et selleks hetkeks, kui see episood on üleval, on juba võitja üle Eesti tulemuse üle nii palju arutelu olnud, nii et ma otsusin natuke rääkida sellest võib-olla showst ja minu kogemusest sellega. See oli nii naljakas, et eelmise nädala episoodis ma rääksin ka sellest ja ütlesin, et no ma üldiselt olen siuke inimene, kes nagu väga Eurovisiooni ei vaata, et ma ei ole selline suur fan. Ja jõudis kätte laupäeva õhtu ja ma reaalselt läksin mingi poodi, ostsin mitmekümne euro eest eraldi mingi snäkke Eurovisiooni. Visiooni õhtu jaoks, tegin mingi snäki lauakese meile, ostin eraldi juua selle jaoks ja olin täpselt kell 10 või mis iganes, kelle see algas telekaes väga valmis seda tegelikult vaatama. Nii et ma olen aru saanud, et tegelikult inimesed minu ümber on mind ka väga palju mõjutanud ja kui mul on keegi, kellega koos seda vaadata, siis on igal juhul väga äge. Vaieldamatult kõige lemmikum osa minul olid Marko Reikopi kommentaarid, sest need olid lihtsalt nii toredad ja see minu mõelest lisas sinna nii palju ka ja see oli lihtsalt super ja ma jõudsin väiksele järeldusele ja ma jõudsin järeldusele, et ma olen lõpuks ometi leidnud Eurovisiooni juures selle osa, mis mind kõige rohkem huvitab, mis on need kaadritagused ja üleüldse okay, vahe mõttekäik, ärge palun mõistke mind hukka, aga ma rest vaatsin seda ja ma hakkasin mõtlema, et nagu kuidas see toimib? Ja ma tean, ma saan mõistusega aru, et kindlasti on mingi väga lihtne tehnoloogia, aga mu aju hakkas teiega mõtlema. Kuidas see toimib, et nagu Itaalias tehakse otse ülekannet ja seda tehti ju mingi 40 riiki. Kas mul on õigus? Minu mõelest oli midagi sellist. Väga mitmesse riiki tehakse otse ülekannet ja mu aju ei mahtunud pähe, kuidas see toimib. Nagu kuidas see nii, et ühes kohas inimesed filmivad üles mingi, ma ei tea, mitme kaameraga full on show ja ma Eestist vaatan seda telekast. See on nii veider, tegelikult sellel on kindlasti mingi lihtne lahendus, ma tegelikult ei süvenenud, et uurite välja, mis see lahendus on, aga ma hakkasin kõigepealt selle peale mõtlema ja sealt tuli terve rida igasuguseid mõttelõngu ja ma hakkasin panema tähele kogu selle show juures kõiki neid selliseid kaadritaguseid aspekte. Näiteks mõtlesin ma pikalt sellele, et seal oli see naissaate juht, kes vahetas alguses show ajal reast mingi 4 või 6 korda oma kleiti. Siis ma mõtisklesin, kuidas see küll toimis, kuidas ta jõudis nii ruttu oma kleiti vahetada. Siis vahepeal oli neil paar apsakat, kuidas kaamera, nagu et vahepeal läks eetrisse selle kaamera plaan, mis oli kuskil lava taga, kuugi nagu toetatud lihtsalt, või oli mingi kaamera plaan, kus kaameramees paras juku jooksis, aga nagu mitte otseselt kellegi poole, vaid lihtsalt jooksis kuhugi teise asukohta, mis oli väga huvitav, pluss üle üldse nagu live saate juhtimine. Nii raske töö minu mõelest. See ju kestis kella 10:st, kella mingi poole kolmeni, kas mitte. Ma mäletan, et see pidi saama läbi telekava järgi kell 1:30. Ja kell 1:30 olid nad alles žüriipunktidega poole peal. Eks see show läks esiteks
täiega nagu üle ajast ja ma lihtsalt mõtlesin, et kujutad, et sa oled see saatejuht, sa oled nagu üle 3 tunni seal reaalselt lihtsalt kaameras rääkinud kui pingeline. Mulle nii meeldib ette kujutada, kuidas need produtsendid seal lava taga mingi jooksevad või kuidas üldse selline produktsioon nii suurel asjal toimib või mis siis saab, kui mingi error on, palju neil seal mingeid varuvariante on, selline asja on miski pärast üli-üli äge. Ja ma sattusin vaatama, kuna täpselt enne Eurovisiooni toimus Liverpooli jalgpallimäng ja minu härrasmees on väga suur Liverpooli fänn, siis me vaatsime ka seda enne ja see mäng läks veel lisaajale, nii et kui tavaline mäng kestaks 1:45, siis sinna tuli veel nagu 45 minutit põhimõtteliselt otsa kõikide nende pausidega, ehk me olime enne seda istunud ülipikalt telekas ja peale seda panime veel 3 tundi või isegi rohkem Eurovisiooni otsa, minu selg eriti õnnelik selle üle ei olnud, aga tänu sellele ma sattusin vaatama seda Eurovisiooni eelsaadet, kus siis nad käisid Stefaniga seal kaasas, vaatasid, kuidas see ettevalmistus tema jaoks välja näeb. Stefan andis minu mõelest nii nunjusid siireid kommentaare ja siis kui ta pääses finaali edasi ka, siis mäletad, et see ajakirjanik üritas talt kommentaare saada ta mingi Ma olen lihtsalt sõnatu, rääkiga palun minu eest. Ja see oli nii armas ja siiras ja siis see pani mida omakorda mõtlema, et kui äge on nagu ajakirjanik olla sellises kohas, sellises show ajal. Igal juhul ma sain väga palju motivatsiooni ja ma mäletan, et 12. klassis ma käisin töövarjupäeval Kaupo Karlssoni juures, kes on ka Eestis tuntud produtsent kõik nii maski saade, su nägulab tuttavalt superstaari saade, ma loodan, et ma nüüd ei eksinud ühegi faktiga. Tema on seal peaprodutsent olnud ja ma käisin tema juures töövarjupäeval siis, kui nad tegid su nägulab tuttavalt saadet ja see oli nii äge. Ma täiega soovitan inimestele, keda huvitab tele minna töövarjupäevale produtsendi rolli, sellepärast, et tema on see, kes seal põhimõtteliselt kõige rohkem ringi sibliib ja kes kontrollib kogu seda asja ja nagu see, ühelt poolt see tundus nii pingeline, aga teiselt poolt ka üli äge ja kui ma tegin, issand oli see eelmine aasta, oli see selle aasta alguses, ma ei mäleta, kui ma tegin Superstar saate finalistidega videot, siis läbi kogu selle korraldamisega ma puutusin ka Triin Luhatsiga kokku, kes nad Kaupoaga koos teevad põhimõtteliselt Eesti kõige tuntumaid saateid ja ma mäletan, et kui mul temaga oli mõni telefoni kõne või ma kokku puutusin, siis kogu aeg oli mingi, meil on nii kiire, me isegi ei tea, mida nad homme täpselt teevad, ehk siis need finalistid ja see töö ühelt poolt pakub nii palju pinget, aga teiselt poolt on nii äge, nii et kõikidele telehuvilistele väga suur julgustus minna produtsente varjutama. Need olid lihtsalt minu mõtted seoses Eurovisiooni ja kogu selle produktsiooniga, sain nii palju inspiratsiooni ja nagu, okei, see kõlab imelikult eriti inimese suust, kes ei ole suur Eurovisiooni fänn, aga ma väga tahaks seda vaatama minna. Ja vaatama minna just sellel põhjusel, et olles käinud näiteks Superstaari saadet vaatamas või Eestis mingite teleshowde finaale vaatamas, siis alati on hästi huvitav näha, kuidas, mis kogemuses sa saad publikuna, kui on reklaamipausid või kui nad salvestavad ette mingit osa, et see on minu mõelest hästi äge. Ja siis ma kujutsin, et kuidas see nagu Eurovisioonil välja näeb, mis seal vahepeal toimub, mis kogemuses sa seal saad, olles publikus, igal juhul see on võibolla selline väike tuleviku plaan Mariale kunagi, kes teab, vaatame üldse, kus see järgmine aasta toimub, aga jah, ma mõtlen rohkem mõtteid, mul vist reaalselt see nädal ei olegi. Mul sattus selline intsident eelmisel nädalal, et keegi küsis mult, et ai, ma käisin oma küünetehnikule sulle pika ja ta küsis, et noh, kuidas sul siis vahepeal läinud on? Ja ma reaalselt ei olnud mitte ühtega asja välja tuua, sest kuidagi väga rahulik on olnud, aga teiselt poolt see ongi minu mõelest super, et sul ei toimu mingeid liiga crazysid asju. Küll aga käib meil tööalaselt väga tempokas ettevalmistus suve hooajaks ja see on minu esimene ametlik väikene teaser, et natukene võibolla vahetame siin formaate välja suve poole ja ma tean ilma isegi küsimata, et teile väga meeldib see, nii et saate koos minuga suve osas elevil olla. Igal juhul aitäh, et te minuga täna need 3 tundi kuni tund aega veetsite. Ma loodan, et oli põnev, ma loodan, et oli vahva. Taaskord kõikidele eksamitegijatele palju edu, palju jõudu, jaksu ja mõistust, teravalt meelt. Ei olge tublid, püsige terved, hoidke oma tervist ja rasketel hetkedel tuletage meelde, et varsti on juuni. Ja siis on loodetavasti vähemalt natukene suvepuhkust, natukene aeglasemat tempot ja saame kõik väikse hetkise endale võtta. Nii et
kuuleme teiega juba järgmisel reedel uuesti. Tšau!